Ada lo. Ngap sih? Pada jadi ngunduh. Ngunduh rambutan. Undur rambutan siapa? Rambutan siapa gitu unduh? Ya, pengen ulang-ulang orang gua. Ajarin gue main gitar apa? Kan ganggu banget. Gue pengen ano. Pengen kagul sama cewek. Lu. Kunciannya bagaimana kuncian? Kotak, kunci kotak yang pelan-pelan aja bagaimana? Kunci kotak. Nah. Nih, kunci kotak mah. Ini mau kunci motor. Biasa, gua mah negorin burung. Burung apaan? Lah, burung hantu. Lah mana burungnya? Nah, itu burung. Lu orangnya ada burungnya, Pele. Lah, burung hantu memang orang kelihatan. Oh, itu.